Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Абу ХӀурайрата дийцина хьадисехь боху: «سبعة يظلهم الله في ظله يوم لا ظل إلا ظله». ТӀаккха кхана ду къематдийнахь, АллахӀ Делан бен ӀиндагӀ доцучу дийнахь Дала шен ӀиндагӀе озор волуш, тӀаккха ворхӀ стаг ву аьлла-кх. Уггар хьалхарниг إمام عادل аьлла, нийсо еш волу имам ву-кх, нахана хьалхаваьлла волу. ТӀаккха шолгӀаниг وشاب نشأ في عبادة الله, Дала тӀаккха муьтӀахь а волуш хьалакхиъна волу жима стаг ву, Далла Ӏибадат деш, шегара Ӏеса хӀума далар ларлуш. ТӀаккха ورجل قلبه معلق في المساجد, шен дог маьждигех дӀахӀоттавелла волу стаг ву аьлла, даиман цӀена жамаӀатехь хила лууш, даиман маьждиге ваха лууш, маьждиг чохь ламаз деш. ورجلان تحابا في الله اجتمعا عليه وتفرقا عليه, ши къонах ву аьлла, ши стаг ву, Делан дуьхьа вовшийн везаш, вовшийн кхетта ву и шиъ, вовшех кхетачу хенахь Делан дуьхьа везар долуш вовшах кхета и шиъ, вовшех къаьстачу хенахь иштта вовшех къаьсташ волуш. ورجل دعته امرأة ذات منصب وجمال فقال إني أخاف الله. ТӀаккха цхьа къонах ву аьлла, хаза йолуш, ехаш йолчу зудчо шега хьарам некъ кховдийчахь, Дела реза воцуш болу некъ кховдийчахь, ша Делах кхоьруш ву хьуна, ша и хӀума дийр долуш вац хьуна аьлла, юхаваьлла волу стаг ву аьлла. ورجل تصدق بصدقة فأخفاها حتى لا تعلم شماله ما تنفق يمينه аьлла. ТӀаккха сагӀина хӀума луш волу стаг ву хьуна аьлла, нагахь санна ша аьтту куьйга хӀума лучу хенахь, аьрру куьйгана гайта а ца гойтуш. И бохург ду къайлаха лачкъийна. Нахана тӀаккха гайта а ца гӀерташ, рияъ доцуш, къайлаха сагӀина хӀума луш волу стаг ву хьуна аьлла. ورجل ذكر الله خاليا ففاضت عيناه. ТӀаьххьарниг, ворхӀалгӀа мила ву аьлчахьа, ша Дела хьахо охьахиъчу хенахь бӀаьргех хи а даьлла, Делах кхерарца, тӀаккха дог кӀадделла волу и стаг ву хьуна аьлла. И ворхӀ стаг кхана ду къематдийнахьа, тӀаккха адам, тӀаккха Дала хьагулдичахь къематдийнахь, тӀаккха хьалха дӀабаханарш, тӀаьхьа тӀебогӀун берш хьесап дан де, эцу дийнахьа Дала шен ӀиндагӀе озор ву аьлла-кх, Дала царех дойла вай. ТӀаккха Дала Къуръан чохь боху: بسم الله الرحمن الرحيم. И нах хьагулбийга хилар, царна хьесап дийга хилар, иза билгалдоккхуш боху, хӀунда аьлчахьа: ليجزي الذين أساءوا بما عملوا ويجزي الذين أحسنوا بالحسنى. И хӀунда гулбийр бу аьлчахьа, вон Ӏамал йина болчу нахана цара йина йолу Ӏамал царна тӀаккха бекхам бархьама, дика Ӏамал йина болчу нахана цара шайн дика хӀуманаш царна бекхам бархьама. ХӀунда аьлча деза де ду иза, оцу дийнахь сингаттам, бала чӀогӀа болуш де а ду иза. Иза дуйла вайна Дала Къуръан чохь къеггина билгалдаьккхина хоуьйту, и хала де долу дела, и чӀогӀа де долу дела, и кхерам болуш де долу дела аьлла-кх, эцу дийнахьа шен ӀиндагӀе озон болу нах, ӀиндагӀ лоьхуш хир бу, адам хьацар даьлла хир бу, адамийн хьацар муха хир ду хьуна аьлчахьа, когаш хьан кога тӀера лаг кӀел кхаччалц шаьш йина йолу Ӏамалшка хьаьжжина хьацар даьлла хир бу уьш, кхерам болуш. Оцу дийнахь сингаттамехь, балехь хир бу уьш. Цундела и чӀогӀа де а долу дела, и хала де а долу дела, эцу дийнахь и ворхӀ стаг Дала шен бен доцучу ӀиндагӀе, оцу ӀиндагӀе озор ву аьлла-кх. ХӀунда аьлча кхерам чӀогӀа хир болуш де ду иза. Дала Къуръан чохь: بسم الله الرحمن الرحيم, къеггина билгалдо: يا أيها الناس اتقوا ربكم, хӀай нах, боху Дала, вайга кхайкхам бо, шайн Делах кхерийша шу, боху. إن زلزلة الساعة شيء عظيم. Къематдийнахь и латта дегадар, мохк бегабар, землетрясение олу цунах, и бохуш долу хӀума, иза деза хӀума ду шуна, чӀогӀа хӀума ду шуна, боху. يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت. Эцу дийнахь ша даккхош долу бер нанас дӀатосур ду шуна, и кхерам чӀогӀа болуш. وتضع كل ذات حمل حملها. Доьзалхочо елахь зудчун доьзалхо цуьнан кийрара дӀавер ву шуна, цунна хаа а ца хууш, дукха чӀогӀа кхерам болуш, дукха чӀогӀа кхераелла. وترى الناس سكارى. Хьуна нах бехана бу моьттур ду хьуна, къаьркъа мел вехана саг санна. وما هم بسكارى, уьш бехана хир бац хьуна. ولكن عذاب الله شديد, баккъала а Делан Ӏазаб чӀогӀа долуш де хир ду хьуна. Оцу дийнах кхералаш, боху вайга Дала. Оцу дийнахь малх нахана тӀебалур бу хьуна. قدر ميل барамехь тӀебалур бу иза. Хьеша кхехкаш хир ду церан, шаьш йина йолчу Ӏамале хьаьжжина, вай ма-аллара, иштта хьацар дер ду оцу нахана. Царна юкъехь оцу халчу дийнахь Дала ӀиндагӀе озор болчу ворхӀ стагах цхьаъ юха билгалвоккху вай. ТӀаккха мила ву аьлчахьа, Ал-имамул Ӏадил боху нийсо еш волу имам ву нахана юккъехь. И хӀунда долчохь, الذي يحكم بين الناس بالحق, нахана юкъахь нийсо йо цо, шена лууш долу, шена дегӀана дезаш долу хӀуманашка, шен оза безамашна тӀе ца тийша и саг. Дала Къуръан чохь ма аьлла: بسم الله الرحمن الرحيم. يا داود إنا جعلناك خليفة في الأرض فاحكم بين الناس بالحق. ХӀай Дауд-пайхамар, боху Дала, хьо хӀокху лаьтта тӀехь паччахь вина, хьо халифа вина, паччахь вина оха хаьржина вайтина хьо боху, нахана юкъахь нийсо елахь, бакъдерг олуш хилалахь, ولا تتبع الهوى, хьайна лууш долчу, хьайна дегӀана дезаш долчу хӀуманаш тӀехь ма вазалахь. فيضلك عن سبيل الله, тӀаккха хьо и тӀехь вазахь, Делан некъа тӀера дӀавер ву хьо, галвер ву хьо. إن الذين يضلون عن سبيل الله لهم عذاب شديد بما نسوا يوم الحساب. Делан некъа тӀера дӀа а бевлла, и АллахӀ Делан некъ бицбина болу нахана царна Ӏазап хир долуш ду хьуна, и хӀунда хир ду аьлчахьа, и хьесап де, и къемат де цара дицдар бахьана долуш. Шаьш лийга хилар, шаьш Далла хьалха хӀуттун хилар, шайга жоп доьхург хилар, и де дицдар бахьана долуш, цара нийсо ца яр бахьана долуш. Цундела иштта нийсо яр аьлла, хӀунда аьлча иза аманат ду иза. Дала дина аманат ду и нийсо яр. Нийсо еш волу имам аьлла кхуза хьахийчу хенахь, оцу юкъе вогӀуш бу хӀусамда вогӀу оцу юкъе. Хьаькам велахь, хьаькам вогӀу оцу юкъе. Шен куьйга кӀелахь хӀума долуш волу ша волу стаг оцу юкъе вогӀуш ву, хӀунда аьлча ахь хьайн доьзалехь нийсо еш хила везаш ву хьо. Оза безамаш беш хила мегар долуш дац. Далла гергахь хатӀе хир долчу хӀуманна дан мегар долуш дац. Нийсо доьзал юкъехь хила езаш ю. Хьайн куьйга кӀелахь волуш волчу белхалочунна юкъехь нийсо хила езаш ю. ХӀунда аьлча аманат ду и, Дала Къуръан чохь билгал ма до: بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها. Дала омра до шуьга, тӀаккха аманат дӀакхачаделаш олий. وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل, шаьш нахана юкъахь нийсо еш, хьукам деш хилчахьа, цхьа хӀума къасталуш хилчахьа, бакъдерг, харцдерг билгалдоккхуш, нийсонца хьукам делаш. إن الله نعما يعظكم به إن الله كان سميعا بصيرا. АллахӀ Дела дика хӀума лууш ву иза. ТӀаккха хезарш, хууш ву и АллахӀ Дела. Нийса дерг, бакъдерг лууш ву и Дела боху. Цундела нахана юкъахь нийсо яр деза дийцина-кх иза. Цундела хьахийна-кх имамун Ӏадлун, нийсо еш волу имам аьлла. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисехь билгалдоккху: إن المقسطين عند الله على منابر من نور. И нийсо еш хилла болу нах кхана долу къематдийнахь нуьре йолуш йолу минбаршна лаккхарчу меттехь ялсамане лакхара даржашкахь хир бу уьш аьлла. Нахана юкъахь нийсо еш хилча. Амма и нийсо еш болчарна и оццул йоккха ял хилча, нийсо ца еш болчу нахана царна долуш долу къа а хьахийна Дала. Харцонца хьукам дар, харцонна тӀетийжар, тӀаккха бакъо охьатаӀаяр. Гуш лаьтташехь билггал йолуш бакъо охьатаӀайой, харц тоьшаш хӀиттий, къера дуйнаш бохуш. Харцо тӀеяьккхича хӀума леладо наха. И мегар долуш хӀума дац, и доккха къа ду иза. Дала Къуръан чохь боху: بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون боху. Хьуна ма мотталаш, шуна ма моттийла. Оцу зуламхоша деш долчу зуламан АллахӀ Дела гӀопал хилла, цунна ца хууш цара и деш ду. Дац шуна. АллахӀ Далла ца хууш цхьа а хӀума дӀатуьллуш дац шуна. إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار. Бакъдолуш Дала кхана долу къематдийнахь, тӀаккха бӀаьргаш къаьрзина тӀедевлла долу, тӀаккха доьгӀна сингаттамехь адам хилла долу де дуй, оцу дийне тӀаьхьатуьттуш бу шуна уьш боху. Тахана дуьнен чохь лелош йолу харцонаш, зуламаш АллахӀ Далла хууш дац ма мотталаш. АллахӀ Далла хууш ду уьш, делахь Дала тӀаьхьатуьттуш бу уьш цхьана дийнна. Царна бекхам ца беш, буьтур болуш бац уьш. ХӀунда аьлча нийсо яр, масала, вай хьахийна долу, шен куьйга кӀелахь волуш волчу белхалочуьнца. Муьлхха велахь, пайхамар боху, Ӏалайхиссалату вассалам: ما من رجل يلي أمر عشرة فما فوق ذلك إلا أتى الله عز وجل مغلولا يوم القيامة. Цхьанний тӀе иттанна тӀе кхаччалц, масала, уггар лахара барамехь аьлла-кх, шен куьйга кӀелахь болх беш болу нахана тӀехӀоьттина волу стаг кхана долу къематдийнахь буржалш а тоьхна валур ву иза аьлла-кх.